Proprio diseva che so papà, se no el faseva come che ga dito? Sì, el voleva farlo, parché lu prima de morir, el voleva far anpoiar che i lo ese visti i toratei, no? I so nevodi, parché se no dopo là, no i lo fa pi nesuni, eh. I lo fa. E ora? E alora mi go fato lì, so suocero. E lu, el portava tera e parecia tuta la roba, e lu se lo... Sì, parché go le legne, po la foia da tagar, e dopo la tera che sia aposta, dopo me fa far che... Come tera aposta? Che tera che vol, ora? Tera sensa sasa, me ga fato pasar tuto co la rete. E sul bosco fasevi cusì anca valtri? Sì, sì. La rete se pasava? No, ma alora... No, ghe n'era di strade che no gera state, no? Opure dove se varda su le strade, montagna, se tirava fora. I la cordo tuta cusì, sì, i le ciol tuta quela, po i la portava coi sachi, no? Cioè, anca sul bosco i la portava. Sì, sì, ma ghe n'era na piasa qua, sì, era. Dopo ghe n'era n'altra da fora, parché là no ghe n'era tera, se prendeva qua, se portava sachi là. Era na vita anca quela da tera, sì, insoma, che voleva sta tera particolare. A cosa? Che sensa sasi. Sensa sasi. E altre carateristiche che gaveva da aver sta tera? No, no, basta che no ghe fuse sasi. Però par farlo bisogna che fosse dal posto giusto, anca. Ben, anca la piasa dove che, sì, cos'è el carbon, no tute le lavorava ben compagna, no tute le stese. Dopo ghe n'era la rocia, e dopo tocheva far el ponte, no? E a Castelò, solo, no? Po se meteva dele piane grose, par traverso, più difisile. In modo che, sì, par far el piano, alora. Par far el piano. Parché no che gera masa. Sì, no se podeva scavar, no? E alora tocheva far el ponte. No che gera masa pendensa, sì, che tocava de far un ponte. Sì. Un ponte, cioè, de cosa? De tuto de legname. E no se pogiava? No, parché dopo se meteva la tera sopra. Ah, sempre co la tera par isolar. Ma mi, quando su in montagna, na caseta in montagna, no? La ga fato na croce de legn, e me suocero, apena che la scominsià a poiar, la mesa in tera, parché me so che na s-cianta de tera, ma pocheta. E che po questa no se brusa, no? Po la ga fata poiar, e quando che la finì de cavar fora el carbon che la ardeva tuto, no? La tira fora la croce, corentata, e la portava su in montagna. L'ultimo poiato, qua. Sì, sì, sì. Ma lori gaveva l'abitudine, prima de scominsiar a poiar, i faseva la croce e la meteva soto. La croce saria anca come segno in cui girar atorno? No, no, na croseta cusì, chisà che lori gaveva. Anca valtri fasevi sta croce? No, no, no. Ah, che fa, sì. Che l'ha fato, l'ha messo sotto. Ma questa qua xe quela che stava soto? No, no. Questo qua l'ha fato, come che se inizia a fare un poiato. Ah, sì. Ah, ho capito. E soto? E chi l'ha fato questo qua? Me papà. Ah, so papà. Parché l'ha fato, l'ha messo soto. Cioè, ma guarda, cioè, era un apassionato. Questo sì che è stato... E dopo la meteva tute le legne in pie in giro. Eco, questo era el vestito poiato. Ah, l'ha fato, sì. Questa che... Quella lì. 7 quintali de legna. Quelo metro de legna, insoma. Sì, 5, 6 verde, va, sì, ora. Sì. Sì, parché no va gnente de scarto, però. Sì, ben, no che brusa, no. Sì. Sì, d'acordo, sì. Quel lavoro là, con un bacheto de nosè, eh? Sì, no xe vero, va ben. Sì, aperto la boca del saco. Par ndar a inbocar el carbon. No. Sì, par pienarlo, no, pienarlo el saco. Par pienirlo? Sì, eco. Dopo lo tiene cusì, eh? Un tiene cusì, un tiene dopo sgombra, no? Ah, ho capito. Dentro xe ancora carbon. Ma gavevi un sostegno qua? Un... No, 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 cusì, cusì, cusì. Un ce n'è, che l'ha butà qua, no? E come fa a stare giù da solo? Sta, sta, sta. Ah, ho capito. No, se... Pure qua, un pochi de busto solo qua, atorno, no? Vegnea fora un po' pi basi, pi basi, finché l'era a posto, che faseva tre, quatro tuti atorno, alora se finìa la... Sì, ma al'inizio no, sì, ma al'inizio buteva el fogo da sora. E dopo ghe buteva legne, no? E el fogo el vegnea su par mezo al poiar. Finché el rivea in sima. Dopo che el fogo el rivea in sima, alora i lo serea in sima. Ah, ho capito. Ghe voleva do o tre giorni prima che rivase el sole. Sì. E ghe fea i bus un poco in do, a modo che el fumo in sima andese in do, el fogo doveva spuntar in sima, varda, andare in do. Quando che vedeva... Alora, i primi do giorni, tre, cosa se brusava? Legna, che roba che butavi dentro? Sì, butando legna, quela picola. Ah, ho capito. Quelo iera darghe da magnare, darghe da magnare, eco. Se ciamava, quela operasion. Sì, ghe dava da magnare al poiato. I primi do o tre giorni se ghe dava da magnare. Dì e note. Dì e note. Dì e note. Co sto furigon dentro? No, el furigon lo faceva par scaldarlo. Co baie, co cosa se butava dentro? I portava su le legne col saco. Col saco. Col saco, e no le scotava? No, no, legna. Tocheto cusì, te la portava su par la scala e butava do. Col bus. E dentro stava già ardendo, ma all'inizio invece che gaveva butà. Sì, sì, fogo, all'inizio butà fogo. E dopo per 2 o 3 giorni bisognava darghe da magnare. Sì, sì, darghe da magnare, sì. Anca de note? Anca de note. Quante volte de note? Due, tre, secondo, secondo. Da cosa vedevi che bisognava darghe da magnare? Perché calava, no? Come calava? Sì, calava na parte, no? Sì, cosa calava, el coiato? Sì, calava, sì, calava. Quando che la gaveva dentro che gaveva el bus, no? Che no gaveva via abastansa, sì, e calava dentro, calava. Da riempirlo co sta fora. Ma sempre el poiato però butavi dentro? Sì, sì. Sempre per poiato? Sempre per, no, per el per la boca, sì, sempre la boca. E dopo quando che l'è tiresti in mezo polito, no, che la rivea su, qua, che sprogea dopo che soto l'era pien, poi lo tapea. Ho capito. Na volta che l'era tapà, e ghe fea i bus. Un poco in giro, in modo che el fogo va su, andese in do. Però i busi baso, che iera sempre i busi baso. No. No. In ultima, in ultima, in ultima. All'inizio niente buso, solo uno. Solo uno. Solo quele sola, sì, a boca qua. Sì, sì, dopo, per 2 o 3 giorni se butava dentro. Dopo lu qua. Lu calava anca proprio. Sì, qua lu, ma fea un calo, no? Perché dentro na parte, alora se squardia. Ma come fasevi a spacarse? Se brusava i legni? Se brusava, se brusava via na parte, alora se squardia, e po se impienea ancora de legne. Alora, se metea a posare cusì, dai. Legne, sì, alora longhe 50, 60 centimetri, se picea, po se metea, fea el pien, fea ancora el tondo, e po se squardia, magari un altro colpo, dopo, l'altro giorno fea un altro buso, un'altra parte, e l'era sempre... Anca sul, parché de solito lo fea sempre su le vali, no? La corente d'aria la fea brusar pì da na parte, no? Ma e come fasevi a pasar la corente d'aria se c'era la tera? Sì, ma che nei busi, dopo che fea i busi, no? Ah, sì. Parché vien fora el fum, entra l'aria, ma i busi no i fasea dopo 2 o 3 giorni? Sì, dopo 2 o 3 giorni, i primi 2 o 3 giorni, no, i metea legne par atorno, no? I lo lasea averto, e quando che i vedea che qua su mancheava legne, alora i butea continuadamente come i gati, no, che la magnara. Go capìo. Poi boiato. Ma e lu se piegava in qualche parte, ora? Dopo però, dopo che i busi se piegava. Ah, dopo i busi. Dopo i 2 o 3 giorni. Sì, dopo, dopo. No, i primi 2 o 3 giorni. No, dopo in testa. Ah, questo che volevo capire. Dopo, quando che i doveva tapar sora, no? I busi soto, alora in qualche punto magari o trovea legna mejo, che l'ardea, o l'aria, o cusì, e l'ardea da lì par là, e alora tendea a piegarse, e alora là i butea ancora legna. Go capìo. I primi 2 o 3 giorni iera questa operasion de darghe da magnare. Darghe da magnare. Dopo lu se asestava, disemo, e in base a dove che se asestava, che se pareciava, lu se piegava, se ghe butava dentro, se scuerzeva, sì, e se ghe meteva dentro legne, più picola però. Sì. Sì, più picolo, sì. In base al buso che iera, eco, insoma. Proprio. Sì, se fea 50, 40, insoma. Go capìo. Speta, speta che lì xe note. Questi qua per... Dai, iera i bot che ghe butava uno dentro, Toni. Per darghe da magnare, ora? Sì, sì. Sempre cusì picoli che... Sì, bisogna che sia, là, sì. Sì, i bot. Grandi cusì. Se ciama boto. Eh sì, parché varda, mo, vedelo qua le linie longhe, qua vedelo come che là, che se le vede là, la vea, parché no me fese mal la schena. Sì, sì. Fato un... Sì, sì, parché lei... Se tira un palo, no? In tera. E po da tira su, dopo se prende su, tac, tac, co la rota. Ma anca na volta fasevi cusì, sì, sempre, sempre, sì, sì, lu l'à fato preciso come che fea na volta, no l'à mia cambià gnente. Compagni, compagni, e quanti che ne ndava zo quintai de sti bot? Eh, sì. Quanti che ne sarà ndati zo? E questo qua l'è, qua l'avea el sac pronto co... Ah, go visto. Xe semplice sta machina, sì, la benzina. No, xe vecia. Ma varda come che lavora ben sta machina, no i fa mia più. No, più de 20. Eco, me ricordo molto ben. Iera 30 ani presto. Ja, ja. Che l'avea comprà me marito prima del 60, ancora questi qua. Eh, sì, ancora ani 60. Prima de sposarse l'avea comprà me marito. Eh, xe ben, varda come... E xe sempre un calore che va in gita, xe sempre un cavalo de bataglia. Questo qua l'è l'atreso che c'era sul carbon. Sgobel. Sgobel, l'ho imparà ormai. Sgobel. Sgobel, sgobel. Sgobel? Sì. E co l'atreso qua, el manego, fato davanti o comprà? No, fato, comprà, sì. Fato davanti, sì. Fagio? Sì, fagio. Fagher? Sì, quindi capìo, poi. E anca sta scala qua l'era fata sola. E la scala come se ciamava? Eco, vedo qua come... Scala. No gaveva un nome particolare. La, el ponte, me par che gabia dito qualchedun che ciamava. Sì, no. La scala, el ponte. No, no, la scala. Vergerio. Teon? No, Vergerio, quelo che sta su a Santa Maria, me par che ciamase el ponte. Mai sentìo? No, no so. Scala. La scala. Scala. Va. Questa scala qua xe stata fata par l'avenimento, e qua i van, qua i ga drio segare i boti dentro sotela, questo. Ah, ma alora li segavi anca qua, co la sega? Ah, come se, sì, sì, sì. Ma gavevi anca la sega, alora? No, no, sempre, sempre segon. Sì, no, ma in montagna, sì, che n'era, sì, tajavi cusì o co a sega? Come che se voleva. Co la manera pì che sia. Co la manera, co la ronca. Sì, co la ronca e co la manera, parché prima se fea, se fea la sega, quela picola, no? Sì, sì, quela là, sì, questa. La segheta, quela che se pol tirar. Sì, ma co fasevi i bot, iera questo sistema o questo? Quela roncheta. Questo? Questo, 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 sì. Questo qua l'ha fato cusì, tanto? Sì. Parché manova che aiuta anca lei. Ah, manova. Sì, sì, ma se no era tuti a roncheta. Questo xe fiol de me frate. So se lo, sì, lo go visto, lo trovava. Qua, sì, c'era qua, sì. E altri, varda, sì, iera ancora. Sì, quel iera bel che serà ormai. Iera za serà, eh? Sì. E fumavelo cusì anca dopo serà, eh? Sì, parché resta un poco aperto, par respirare. Bisogna stare. Ah, un pochetin, se resta sempre aperto, sì, no xe mai chiuso proprio completamente. No, in cima se iera, ma po comincia in cima a fare un po' i buchi, no? I buseti, ah. Sì, par el respiro, no? Ah, ho capito. Sempre pì basi. Sì. Ah. Ho capito. Questo qua iera chiuso, però gaveva za i so buseti, insoma. Torno, torno. Dopo scominsiava a andar sempre pì zo i busi. Pian pian. Fin a la fine. Fin a la fine. I ultimi iera quei basi. Basi, sì. Mi invese che gaveva capìo che li faseva par prima basi. No, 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 mai. Sempre da l'alto. Sempre da l'alto. E co le mani o come che me ga fato vedere? E el carbon cominciava sempre in cima a fasa. Coi busi fasevi col manego del bail praticamente. Col forigon, col forigon, col forigon. Col bacheta forte. Forigon. E quei iera streti, vicini, uno vicin a l'altro? 30, 40 schei, conforme. Ho capito. E andavi avanti. Sì. Oh. E de note chi xe che stava drio? A turno. Anca i tosetei, no? A turno, no. Mama mia. Sì, a turno po, parché io. Oh, va. Soto i pie, scarponi, come? Scarpe coi feri. Ah, scarpe coi feri, sempre, tuto el giorno? Sì. Scarpe coi feri, parché coi feri? Parché mi ha dito. Parché no, saria come scarponi, praticamente. Scarponi, sì, po i gaveva i feri. I feri, sì. Aposta, ieri. Sì, na cosita? Sì, vabè, insoma. Mai scalzi? No. A lavorar? No. Magari par el lavoro, parché alora iera carestia, ma se no, sempre scarpe. Però che chi xe che le faseva? Qua, Fabro, qua, nostro qua. Come se ciamava? Fabro. Lì, ancora, qua la oficina, o qua, lì. Lì. Lì, Bertucci. Sì. E anca l'oficina? L'oficina, no. No, mi ga vista, lui. Apena che in fondo entra paese, qua. E lu iera esperto specialista de fare le brocche. Come se ciamava soto qua? Queste qua come se ciamava? Ferri. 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 Ferri da scarpa. Ferri da scarpa. E queste qua, anca queste xe recenti. Sì, ste qua le go fate par mi, queste tante qua. Ma le doperavi anca quele in bosco? Ah, sì? Parché sì? Sì, parché te carbon, ma sì. Te carbon e fora sul fango, dal cason, andare fora da mare, poi altre così. Allora, fermo queste qua. E iera co sta forma carateristica qua, sì, sì. E lì chi le faseva queste? Questi qua, i pi esperti, i vegnea fora da Cordelon. Che? Tuti i bravi i vegnea da Cordelon. Che paese? Come se ciama? Paese Cordelon. Cordelò? Cordelon. Cordelon. Però un paese ormai andà, no ghe xe più Cordelon. Al paese, sì, ma la gente xe tuta andà via. Gnanca più uno, gnanca più uno. Sarà qualcuno. Sarà ancora da Cordelon, ma... Ma vicino a dove xe Cordelon? Da Valentiachi. Da Valentiachi, na strada, una che va dentro a destra, e che dopo la vien fora par Cordelon, ma la strada tuta in testa, bisogna che va a Vila. A Vila, quela più unica. Ah, i esperti, questo qua l'aveva fato fare a Cordelon, io. Da uno da Cordelon, sta Valentiachi. Come se ciama? Marino. Filighetto. Filighetto, sì. Alora San Marco cusì. Sì. Filighetto? Filighetto. Filighetto. Adeso fa l'operaio? Adeso fa l'operaio, lavora in fabrica adeso. Ah, a San Marco? Sì. Che fabrica xe ora? Fabrica tesili, varda. Tuti i tesili San Marco. Però ga la so età circa? O xe più giovane? Più giovane. E sa far sto lavoro qua? Sì, questo l'à fato lu. E de vecioti del paese no ghe ne xe più gnanca uno rimasto? Qua no. Qua che fa? No, ma Goldelon, a che paese? Ah, Cordelon, eh? No ghe xe più nisuni che abita. Pol darse che sia ancora, ma... Andaremo a vedere. No, no. Ma me dixe del coso, del nociolo, che el nociolo vien fora mejo el carbon, parché? Sì, sì. Parché? Parché saria, sì, più fino. No, vien più picolo parché el nociolo xe più picolo. E po la temperatura del fogo vien più lento, insoma. E questo saria el fogo più duro. Eco, e ora el mejo legno saria cosa? Nociolo, par fare come dei orefici o che roba, più saldadure, che più... se fea, no, da quele picole, no quele grose, ma na roba picola, saria mejo un brasolo, insoma, go capìo. E solivo rende mejo. E dopo, cosa gera? Solivo, posterno, come se dixe parole? Sì, ma solivo l'è come par la parte de là, posterno, insoma, a questa parte de là. Posterno? Sì, posterno. E dopo? Quelo mejo tuto gera solivo. Solivo. Parché gera più? Più suto, no? Go capìo. Ieri sempre apogiati, gera inportante che i fose tacai ben uno co l'altro. Sì, pi fisi, pi mejo. Parché gera? Parché quando che i cava, xe tuto vicino, no? Parché se ne fori, alora, anca quando se brucia, fa i buchi, pezo. Quindi gera anca na bravura vostra de tener. Sì, parché fisi come, capito? Pi fisi che xe, mejo xe. Pi fisi che xe. Se spacava. Quele cose se spacava, parché se no no. Sì. Eco, ghe gera altri sotoprodoti, disemo, del carbon, altre robe che no fasevi carbon, no so, fuligine, carbon. Carbon. Parché go leto che in altre parti col steso sistema i tirava fora la ragia, la brasca. No, no so, cioè, no la brasca, parché